Hello, sopite ho, nabonchauvin themgao Elijah le Israel lengpa Ahazia a kon kihilna theitah thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Hiche thusim hi First King le Second King bung 1na kona pansa a ihin sei diu ahi. Thusim ngai tau hite. Israel lengpa Ahab thi nungin Moab gam miten jong Israel dounan gal ahin bol tauve. Israel lengpa Ahazia kitipa hi Samaria khopi a a indan chungnung kalbi leijah alhan, nasatah in akisukhan anat lo tai. Hijeh chun dam le damlou phunsan din Philistine te khopi Ekron a apathen u Baal-zebub dong din mi asol tai. Hiche hin Pakai vantil in Tisbe khoa themgao Elijah thu apen, kipatdoh loi jin lang, Samaria lengpa misol ho khu gakimupin lang, chule ajah uva aseipeh loi jin, Israel te lah a Pathen umlou hel hitam? Ipi ding pena Ekron khopi pathen Baal-zebub dongtoh dia cheu nahi uvam? Lengpa jah a seipeh un, Pakaiyin hitin aseije, nangma nalupna jalkhuna kona nahung kumlhah kit lou hel ding, nakisuhkhahna hi damdoh louva thiden ding nahi tin Pakaiyin aseije, katin ati. Chuin Pakai thupeh bangin Elijah achen agabol tai. Hiche jou chun lengpa misol ho lengpa henga akile kit un ahile, lengpan, idia hung kile kit nahi uvem, anati. Hichun amahon lengpa jah a aseijun, keiho toh kimuto din pasal khat ahungin hitin aseije, nahin solpau lengpa henga chun nungche kit uvin lang, ajah a Pakaiyin asei hiche thu hi kaseipeh tauvin, atiuve. Lengpa misol hon lengpa jah a Pakaiyin hitin aseije, Israel te lah a Pathen behel hitam? Nangma Ekron khomite doihou Baal-zebub henga phunsan din mi nahin sol jenge. Hiche nabol jeh a hi nalupna jalkhun chunga kona hung kumlha kit lou hel a, nathi den teitei ding ahi tin aseije, atiuve. Hichun lengpan mipa chu itobang mi ham tia adoh le, hichun amahon, ama chun savun a kikhui ponchor aselin, savun konga akigah e tin aseije. Hiche pettah chun lengpa a-eojah jengin, Elijah hita chu, atin. Hijeh chun Elijah man din sepai lamkai khat le sepai 50 asol tai. Chuin sepai lamkaipa le sepai ho chu acheu le, Elijah lhangvuma atou agamun. Hichun sepai lamkaipan, vo Pathen mipa, lengpan hung kumlha din thu nape, agati le, Elijah in, Pathen mi kahile vana konin meiko hung lenglha hen lang, nasepaite toh nakalih jeng uhen, atile, apettah chun meiko ahung lenglhan, sepai lamkaipa le asepaite chu akalih jeng tai. Chuin ani veinan lengpan sepai lamkai khat le sepai 50 ma asol kit le, amasa a banga chun aum kit tai. Chuin lengpan athum vei lhinnan sepai lamkai khat le sepai 50 asol kit le, sepai lamkaipa chu lhangvuma akaldoh in, Elijah masanga abohkhum in ataovin, vo Pathen mipa, kei le kasepaite neihepi uvin lang, neithat hih beh un. Sepai lamkai hung masa teni le asepaite ho vana kona meikouvin aleulih uve. Pathen mipa, keiho vang lungset tah in neihepi uvin, ati. Hiche ahin Pakai vantil chun Elijah henga, sepai lamkaipa chu kilhonsuhpin, kicha hih in, ahin ti jeh chun Elijah jong sepai lamkaipu chutoh lengpa henga ache tai. Hichun Elijah in lengpa henga, Pakai thusei hiche hi ahi, Israel te lah a doh ding Pathen behel banga, Ekron khopi pathen Baal-zebub henga phunsana dongtoh dia mi nasol jeh chun damdoh pon natin, nathi teitei ding ahi tin aseije, ati. Phat chomkhat jouvin Elijah in Pakai thusei lengpa koma aseipeh bangin Samaria lengpa Ahazia chu athi tai. Israel lengpa Ahazia hin chapa aneilou jeh chun, ama athi phat chun asopipa Joram hin Ahazia khelin Israel chunga lengvai apotan ahi. Lengpa Ahazia thusima kon jildoh thei chu eiho jong dammo hahsat gentheina ito teng uleh Pathen anga ikipehlut uva, ama bou itahsan uleh ikingapnau ihisah diu ahi. Dam ding phat ding deina a, doi le ai, kol le vai ho popo moh tahsan ibol lou diuvin thusim ngai jouse ikitem uve.